39. haftadasınız ve doğum kapının eşiğinde. Büyük ve önemli bir maceranın sonuna gelmek üzeresiniz. Üstelik bitişte mucizevi bir ödül sizi bekliyor. Doğum anından itibaren artık bir anne olacaksınız ve bunlar bebeğinizi kucağınıza almadan önce bir anne adayı olarak geçireceğiniz son günler. Bu günlerin tadını çıkarmaya ve kendinizi çok yormamaya çalışın. Beklenilen doğum tarihi gecikirse hemen panik yapmayın. Çünkü anne adaylarının sadece %5'lik bir kısmı tam beklenilen miatta, tarihte bebeklerini dünyaya getirebilmektedir. Şu andan itibaren önünüzdeki 2 hafta içerisinde bebeğinizin kucağınıza alacağınıza emin olun. Hissettiğiniz her hareketin doğum başlangıcı olduğunu sanmanız ise artık son derece normal. Merak etmeyin, vücudunuz bebeğinizin tam olarak ne zaman doğması gerektiğini gayet iyi biliyor. Bakalım 39. haftada seni neler bekliyor? Şimdi videomuza geçelim. Merhaba sevgili anne adayları. Konuya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Çoğu zaman hazırladığım içerikleri beğenerek izleyip bilgileniyorsunuz. Ama bu beğeni kalplerde gizli kalıyor. Biraz sonra anlatacağım konuyu da beğeneceğinizi biliyorum. O yüzden şimdi videoyu durdurup bir saniyenizi bile almayacak olan beğen butonuna bastıktan sonra devam edin lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bebeğiniz artık anne karnındaki gelişimini tamamladı ve dışarıdaki dünyaya hazır bir şekilde doğmayı bekliyor. 39. haftada olduğunuzdan doğuma çok az bir süre kaldı. Bu nedenle bebeğiniz anne karnından çıktıktan sonraki süre zarfında üşümemek için mümkün olduğunca yağ depolamaya çalışıyor. Depoladığı bu yağlar gelecek günlerde onun vücut sıcaklığını dengelemede en büyük yardımcı olacaklar. 50 santim boyuna ulaşan minik mucizenizin ağırlığı yaklaşık 3 ila 3,5 kilogram arasında seyretmektedir. 39 hafta boyunca gelişti, büyüdü ve orta boy bir karpuz büyüklüğüne ulaştı. Bu dönemde erkeklerin ağırlığı kızların ağırlığına göre biraz daha fazla olabilir. Ayrıca doğum uzmanınızın bebeğinizin büyük olduğunu söylediyse hemen paniğe kapılmayın. Çünkü bir bebeğin kilosunu dışarıdan anlamak çok kolay bir iş değildir. Doğuma kadar artık bu ölçüler çok fazla değişmeyecektir. Ama bebeğinizin beyin gelişimi hala devam ediyor. Üstelik bu süreç bebeğinizin dünyaya geldiğinde de son bulmayacak. Beyin gelişimi doğumdan sonraki 3 yıl boyunca devam edecek. 39 haftalık bebek doğum olursa dış dünyada rahatlıkla hayatını sürdürebilecek kadar olgunlaşmıştır. Yine de beyin hücreleri artmaya devam ediyor. Beyin hücrelerinin anne karnındaki gelişimi çok değerlidir. Bu değerin bilinmediği yıllarda planlı sezaryenle doğan bebekler 38 haftalıkken anne karnından alınıyordu. Şimdi neyse ki tıbbi bir zorunluluk yoksa planlı sezaryenler da bebeğin en az 39 haftalık olması zorunluluğu getirilmiştir. Gebelikte 39. haftada bebeğin vücudundaki lanuga adı verilen ince tüyler büyük oranda döküldü. 39 haftalık gebelikte bebeğinizin cilt yüzeyinde oluşan vernix-K-oz tabakası vücudun ısı kontrolünü sağlamaya ve onun cildini nemli tutmaya devam ediyor. Bu yapı aynı zamanda da doğumda bebeğin doğum kanalından geçişini kolaylaştıracak. Doğal doğum uygulamalarında doğumdan sonra vernix tabakasının bebeklerin cildinde bir süre daha kalması sağlanır. Yani bebek yıkanmaz. Böylelikle bu yağlı tabakanın dış dünyaya uyum aşamasında bebeğin cildini nemli tutmaya ve beslemeye devam etmesi sağlanır. İlk banyosunda vernix'in birazı bebeğin cildinde kalacak şekilde yıkanır. Hamilelikte 39. haftada göbek kordonu aracılığıyla anneden bebeğe antikorlar geçmeye devam ediyor. Bu antikorlar sayesinde bebek rahim dışında karşılaşacağı hastalık ve mikroplara karşı hazırlıklı olacak. Bebeklerin doğumdan sonra çok fazla ağladıklarını duymuşsunuz. Özellikle geceleri uyumanıza imkan vermeyecek bu ağlamalar gerçek birer ağlama gibi değildir. İşin doğrusu bebeğinizin ağladığını bir süre daha göremeyeceksiniz. Çünkü yeni doğan bebeklerin gözyaşı kanalları açık olmadığı için gözyaşı üretemezler. Bu nedenle bebeğiniz ilk bir ayını doldurmadan önce o tombul yanaklarından gözyaşı silemeyeceğinize emin olun. Doğumdan önce nihayet bebeğinizin rengi pembeden beyaza dönüşüyor. Bunun sebebi derisinin altına biriktirdiği yağdır. Bebeğinizin cilt tonu genetiğinden gelen etkilerle çok koyu bile olsa ilk doğduğunda derisine yeterince pigment olmadığı için açık renkli bir tene sahip olacaktır. Bebeklerin cildini bu kadar tatlı ve öpülmelik gösteren tam olarak bu yağların verdiği renktir. Bebeğinizin yeri daraldığı için
daha az hareket ediyor olabilir. Ama yine de içeride esneme hareketleri yaparken o minik ellerinin ve ayaklarının itme hareketlerini hissedeceksiniz. Doğum hazırlığı için başıyla pelvise yerleşme hareketleri yapacağı için alt bölgenizde ağrı ve acı yaşayabilirsiniz. Bu haftalarda hıçkırıkların da ritmik küçük zıplamalar şeklinde hissedeceksiniz. Uyku haricindeki anlarında kımıldayacağı için hareketlerini takip etmeniz iyi olur. Hareketlerini bir süre hissetmezseniz doktorunuza mutlaka konuşun. 39 hafta ultrason görüntülerinde doktorunuz bebeğinizin pozisyonuna, kalp atış hızına, hareketlerine ve amniyon sıvısının miktarına bakacaktır. Bebeğiniz doğum pozisyonunu almış olmalı. Muhtemelen başı aşağıda duruyor ve başını pelvisin içine yerleştirmiş durumda ve beklemede doğumu. İdeal doğum pozisyonunda bebeğin yüzü annenin omurga kısmına bakmalıdır. Ancak yüzü sağda, solda veya önde olabilir. Bu gibi durumlarda doğuma kadar bebek ideal pozisyona gelebilir. Gelmezse doğum bebeği elle çevirmeyi önerebilir. 39 haftalık bebek görüntülerinde bebek hala başı yukarıda, yani makat geliş denilen oturma pozisyonunda durabilir. Doğumdan önce bebeklerin %96'sı baş aşağı dönmüş olurlar. Doğuma kadar bebeğin makat duruş sebepleri bebeğin o haftadaki yaşlarına oranla küçük olması, amniyon sıvısının gerekenden fazla olması ve daha önce doğum yapmış olanlarda rahimde gevşeklik olması gibi sıralanabilir. Makat gelişte duran bebekler illa sezaryenle doğacak diye bir koşul yoktur. Bu konuda tecrübeli bir doktor annede ve bebekte normal doğum için bir risk görmüyorsa makat doğumlarını da normal bir şekilde yaptırabilir. Makat doğumların yaklaşık %50'si normal doğar. Araştırmalar dinlenirken uzanmak yerine oturmayı tercih eden annelerin bebeklerin son 3 ayda baş aşağı dönme eğilimlerinin daha fazla olduğunu gösterir. Gebelikte son haftalarda anne adayı sabırsızlıkla doğumu bekler. Karnı iyice aşağıya inmiştir. Bu durum bebeğin başını pelvise yerleştirmesinden kaynaklanır. Bebeğin doğumu yaklaştıkça üzerinizde büyük bir ilgi olduğunu fark edebilirsiniz. Yakın çevreniz ve akrabalarınız sizi sürekli arıyor ve doğumun başlayıp başlamadığını soruyor olabilir. Hatta çok fazla samimi olmadığınız insanlar bile iyi dileklerini iletmek için sizinle iletişim kurmaya çalışıyor olabilir. 9 aylık uzun bir sürecin sonunda yaşadığınız yorgunluk ve bebeğinizin doğumuna kalan az süre nedeniyle stresli oluşunuz çok fazla muhabbet etmek istememenize neden olabilir. Şu anda bu aramalar ve bütün o iyi dilekler sizi bunaltıyor gibi gelebilir. Ama aslında hepsi çevrenizdeki insanların bebeğiniz için sizin kadar heyecanlı olduğunun birer göstergesidir. Bu nedenle mümkün olduğunca sakin kalmaya çalışın. 39. haftada ağrılarınız ve büyüyen göbeğiniz nedeniyle sürekli oturmak ve dinlenmek isteyebilirsiniz. Ayrıca bebeğinizin her an doğuma ihtimali nedeniyle plan yapmaktan kaçınıyor olabilirsiniz. Doğumdan önce anne adayı olarak son günlerinizi verimli ve rahatlatıcı bir şekilde geçirmeye çalışın. Yapabiliyorsanız sinemaya gidin, ufak bir yürüyüş yapın, evinizde kitap okuyun, kısaca rahatlayın ve hamileliğinizin son günlerinin keyfini çıkarın. Bu haftaki muayenenizde doğum uzmanınız ya da doktorunuz karın muayeneleri yapmaya başlar. Ayrıca rahim boyunuzun açılıp açılmadığını kontrol etmek için iç muayene de yapabilir. Yine de bu muayeneler sonucunda bebeğinizin tam olarak ne zaman doğacağını bilemezsiniz. Eğer bebeğinizin gelmesini beklediğiniz tarih geçtiyse uzmanınız bebeği kontrol etmek için randevu verecektir. Genellikle ultrason ile yapılan bu kontrol 40. haftadan itibaren hamileliğin doğal sürecine devam edilmesinde bir sakınca olup olmadığını gösterir. Bu dönemden itibaren doğum sancınız 2 hafta içinde kendiliğinden gelmezse uzmanlar duruma müdahale etmek zorunda kalırlar. Hatta bazı hamileliklerde 40. haftadan sonra bebeğin gelmemesi anneye ve bebeğe zarar vereceği için beklemeden müdahale edilir. Bebeğinizin doğumunu beklerken onun hareketlerine dikkat etmeniz büyük önem taşır. 9 aydır rahminizde büyüyen bir bebeğin günlük hareketlerini sizden daha iyi kim bilebilir? Bebeğinizin normal hareketlerinde bir artma ya da azalma hissettiğinizde doğum uzmanınıza ya da doktorunuza bunu bildirmeniz büyük önem taşır. Ayrıca suyunuzun geldiğini düşünüyorsanız hemen doktorunuzu aramalısınız. Bazı anne adaylarında hamilelik suyu hızlı ve hacimli bir şekilde gelir. Ama kimi hamileliklerde sadece bir sızıntı doğumun başladığını gösterir. Bununla beraber hamilelik suyu geldiği halde kasılmalarınız başlamamış olabilir. Ama suyun gelmesi doğumun başladığı anlamına gelir. Bu nedenle suyunuzun geldiğinden şüpheleniyor bile olsanız hemen doktorunuzu arayın çünkü doğum başlamış olabilir.
Doğum her an olabileceği için doğum belirtilerini bilmenizde fayda var. 39. haftada doğum belirtileri şu şekildedir. Yalancı kasılmaların sayısında artış, yuva kurma içgüdüsünde artış, enerjik olma, örneğin hesapsızca ev temizleyip toplama, düzenli kasılmaların başlaması ve her 10 veya 15 dakikada bir bu kasılmaların gerçekleşmesi, düzenli kasılmaların zamanının uzaması, kasılma sıklığı ve şiddetinin artması, yürüdüğünüzde veya uzandığınızda kasılmaların şiddetinin artması, sırt ve karnınızın alt kısmında yani kasıklarınızda regil sancılarına benzeyen ağrılar hissetmeniz, ishal, rahim ağzında bulunan serviks yani mukus tıkacı yumuşadığı için kan gelmesi, halk arasında nişan gelmesi de denir buna, sık sık tuvalete gitme ihtiyacı, amniyon sıvısının az veya çok gelmesi sonucu zarların yırtılması. Bu belirtiler olursa mutlaka doktorunuza haber vermelisiniz. Her şey yolundaysa 39 haftalık gebelikte cinsel ilişki sakıncalı değildir. Erkeğin menisinde bulunan prostaglandin hormonu rahim ağzı tıkacını yumuşatacağı için doğumu tetikleyebilir. Bunun farkında olun. İçe boşalma eyleminin en erken 39 haftanın sonu veya 40 haftanın başı gibi olması doğumu başlaması açısından bir avantaj olabilir. Su kesesinin aşılması durumunu biraz açalım isterseniz. Bazen doğum başlamadan önce amniyon sıvısı gelebilir. Bu durum genellikle hamilelerin ortalama %15'inde görülür. Normal şartlarda amniyon sıvısı doğumda bebekle birlikte gelmelidir. Ancak rahim zarlarının yırtılmasıyla amniyon sıvısının gelmesi doğum kasılmalarından önce veya kasılmalar sırasında doğumun başlangıç aşamasında yaşanabilir. Bebeğin içinde yaşadığı amniyon sıvısının azalması ise saatler geçtikçe dezavantaja dönebilir. Bazı doktorlar böyle bir durumda 12 saate kadar beklerler. Bazıları ise bebeğin kalp atışları normal olduğu sürece 12 ila 24 saat arası bekleyebilirler. Bu bekleme süresinde doktor ve ebe doğumu başlatacak egzersizler yaptırmalıdır. Eğer kasılmalar başlamıyorsa doktor suni sancı önerebilir. Bu süreçte bebek normal doğum ile dünyaya gelmiyorsa doktor sezaryen ameliyatı da önerebilecektir. Sezaryen demişken bu doğum şekli hakkında fikirlerimi paylaşmak isterim sizlerle. Sezaryen doğumlar bazı anne adaylarının risksiz bir doğum gibi gelse de araştırmalar sezaryenle doğumdaki risk oranının normal doğumdaki kadar olduğunu belirtir. Üstelik sezaryen de ameliyat riskine girilmiş olunur. Sezaryenle ameliyat zorunlu durumlarda yapıldığında hayat kurtarıcı özelliği nedeniyle çok önemli ve gerekli bir ameliyattır. Keyfi yapılması ise anne ve bebeğin doğasını yaşayabilmesine bir engeldir. Kimi anne adayları ise sezaryen ameliyatından ve dezavantajlarından çok korkarlar. Dezavantajlar demişken sezaryen ameliyatının dezavantajları şu şekildedir. Ameliyat olduğu için ameliyat riskleri, bebek doğum kanalından geçmediği için omurgası sıvazlanamayacaktır. Bundan dolayı doktorlar sezaryenle doğan bebeklerin omurga kısmına masaj yaparlar. Bebekler solunum yollarındaki salgıyı normal doğumda daha çok atabilirler. Sezaryenle doğumda ise doğum sonrası salgıları hemşire bir hortumla çeker. Anne bebeğini doğurmadığı için bebeği psikolojik olarak kabullenmekte zorlanabilir belki. Normal doğum yapmadığı için uzun yıllar öfke hissedebilir kendisine ve suçluluk duyabilir. Böyle bir durum varsa profesyonel bir yardım gerekebilir. Süt salınımını sağlayan prolaktin hormonunun geç devreye girmesi gibi sebeplerle emzirme geç gerçekleşebilir. Hastaneler sezaryenle ameliyat öncesinde anneye sezaryenle ilgili riskleri kabul ettiklerine dair bir belge imza atarlar. Bu sebeple bu risklerin bir kısmını önceden bilmenizde yarar var. Doktorunuza aklınıza takılan her şeyi sormalısınız. Doktorunuz tıbbi açıdan sezaryenle doğum yapmanız gerektiğini söylüyorsa normal doğum yapmak için ısrarcı olmayın. Her türlü olasılığa kendinizi hazırlayın. Bu haftalarda hastanenizden uzak yerlere yolculuk yapmamalısınız. Doğumla ilgili etraftan gelen olumsuz yorumlara ve gereksiz önerilere kulaklarınızı tıkayın. Bebeğinizi kucağınızda hissederek, hayal ederek mutlu olmaya başlayın şimdiden. 39. haftayı da geride bıraktık. Hamilelikle alakalı diğer videolara sonda çıkan kartlardan ulaşabilirsin. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, yorum yaparak geri dönütler sağlamayı unutma. Bu kanalı izlenmeye değer bulup hemen şimdi buradan abone olduğun için teşekkür ederim. Bir sonraki görüşmemize dek sevgiyle kalın. Her iş nasibine, her nasip ise vaktine esirdir. Zaten vakit geldiğinde bu videolar senin karşına çıkacaktır.